Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Аефир аҟны иҟоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура есымчыбжьа аефир иазнархиоу адырраҭара «Оперативтә хҳәаа». Аҭыжьымҭа аҳәаақәа ирҭагӡаны ишәҳардыруеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусбарҭақәа русуреи ареспубликаҿы оперативтә ҭагылазаашьа зеиԥшроу ртәы. Ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа оперативтә информациа анагӡараан Аҟәа ақалақь Воронов ихьӡ зху амҩаду аҟны даанкылан, аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амаҵзуратә уадақәа руак ахь днаргеит 1979 шықәса рзы ииз Липкин Вадим Филипп-иԥа. Уи хаҭала данеимырда, идырбалеит иҵәахны имаз амаҭәашьар марихуана. Вадим Липкин ихаҭагьы ари арҩышьыгатә маҭәашьар идкылан дыҟан, уи ус шакәыз шьақәырӷәӷәан имҩаԥгаз амедицинатә ршаҳаҭра аан. Ҳазҭагылоу аамҭазы атәылауаҩ Липкин изакәанымкәа арҩышьыга ахьидикылаз азы административтә хьырхәрас 15 мшы иқәҵаны дырбаандаҩуп. Аамҭала ауаҩы иаанкыларҭахь днагоуп. Уи иганахьала Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аилыркаара аҟәша аҭира хықәкыс иҟамҵакәан, аха изакәанымкәа арҩышьыгатә маҭәашьарқәа раахәара, рыҵәахра, рылагаҩагаразы ашьаус хацнаркит. Арҩышьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа хыԥхьаӡара рацәала арҩышьыгатә маҭәашьар марихуана идырбалеит Аҟәа инхоз 1977 шықәса рзы ииз Ԥачлиа Ҭенгиз Владимир-иԥа. Уи даанкылан Дранда аҳаблаҿ Ажәанба ихьӡ зху амҩаду аҟны Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусеилыргаратә ԥхьакырҭа агәашәқәа рҟны дагьнаган араионтә милициа аҟәшахьы. Иаанкылаз данеимырда идырбалеит ацеллофан еилаҳәара. Уа Ҭенгиз Ԥачлиа иажәақәа рыла илан дызхо аҳаскьын, аха убри аан иара арҩышьыгатә маҭәашьар идикыло-идимкыло азы амедицинатә ршаҳаҭра ахысра мап ацәикит. Аилаҳәара анҭырҵаа, амилициа аусзуҩцәа ирбеит ахәашьац ԥшшәи афҩы ҷыдеи аҵиаа ахылҵшьҭреи змаз амаҭәашьар. Ус еиԥш ргәылан убасгьы аскотч зкәыршаны иҟаз даҽа ҩеилаҳәаракгьы. Иԥшааз амаҭәашьар Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр ахь инашьҭын. Уа ишьақәыргылан иԥшааз арҩышьыгатә маҭәашьар марихуана шакәыз. Аҭира хықәкыс иҟамҵакәан, аха изакәанымкәа арҩышьыгатә маҭәашьарқәа раахәара, рыҵәахра, рылагаҩагаразы Ҭенгиз Ԥачлиа иганахьала ихацырку ашьаус аилыргара мҩаԥнагоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусеилыргара аусбарҭа. Ацәгьоура ҟазҵаз хьырхәрас аҩнатә ҩырбаандаҩтәра иқәҵоуп. Декабр 26 рзы аҭира хықәкыс иҟамҵакәан, аха хыԥхьаӡара рацәала изакәанымкәа арҩышьыгатә маҭәашьарқәа раахәара, рыҵәахра, рылагаҩагаразы Очамчыра ақалақь аҟны инхо, 1994 шықәса рзы ииз Булискериа Даур Виачеслав-иԥа иганахьала ашьаус хацыркын. Даур Булискериа агәаҭаратә ҭыԥ Кәыдры амаҵзуратә уадақәа руак аҟны амилициа аусзуҩцәа анаԥшыхәыҩцәа алархәны имҩаԥгаз хаҭалатәи игәаҭараан идырбалеит, анаҩс аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны ишышьақәыргылаз ала, зыкапан 51,69 грамми ыҟаз арҩышьыгатә маҭәашьар марихуана. Булискериа хыхьтәи ишәҵатәы аџьыба иҭыган ақьаад еилаҳәарақәа ҩбеи аполиетилентә еилаҳәарақәа ҩбеи. Урҭ анаадырт, амилициа аусзуҩцәа ирбеит ахәашьац ԥшшәи афҩы ҷыдеи аҵиаа ахылҵшьҭреи змаз амаҭәашьар, даҽакала иуҳәозар, арҩышьыга марихуана. Атәылауаҩ Булискериа дааныркылеит Очамчыра араион агәаҭарҭатә ҭыԥ Кәыдры аҟны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩышьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа. Гәылрыԥшь араион ахадара аҵарадырра аҟәша иатәыз 2 990 000 мааҭи аԥара зӡаз ҳәа зыгәҩара рымаз дааныркылеит. Уаанӡа адырра злаҟаҵаз ала, ҳазҭоу ашықәс декабр 23 ауха, Гәылрыԥшь араион аҵарадырра аҟәша аҳасабырбаҩ хада луадаҟны игылаз асеиф аҟынтәи араион аҵарадырратә усбарҭақәа русзуҩцәа ирзыршәаран иҟаз ауалафахәы иазкыз аԥара ӷьычын. Уи азын Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаус еилыргара агәыԥ декабр 23 рзы ашьаус хацнаркит, ашьаус закәанеидкыла аԥшьбатәи ахәҭа апункт Б 155-тәи ахәҭаҷ ала, ҷыдала хыԥхьаӡара рацәала аӷьычра. Имҩаԥгаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аҟәша аусбарҭеи Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа оперативтә усзуҩцәеи иара убри аҽны араионтә милициахь днаргеит аҵарадырра аҟәша аҳасабеилыргаҩ хада Нарманиа Ельвира Амиран-иԥҳа. Анаҩстәи ашьаусеилыргара оперативтә усмҩаԥгатәқәа раан, декабр 25 рзы даанкылан, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррахь днаргеит Очамчыра араион Ԥақәашь ақыҭан инхо Ҭаниа Даур Џьансыхә-иԥа. Уи иҟаиҵаз ацәгьоуразы иҿы иқәшаҳаҭхеит, насгьы инапала иргьежьит 1 131 000 мааҭ. Декабр 26 рзы апроцессуалтә ҳәаақәа ирҭагӡаны ацәгьоура ҟаиҵеит ҳәа зыгәҩара рымоу ацәгьоура аҭыԥ ахьамаз днаган, имҩаԥгаз ашьаусеилыргаратә експеримент амҩаԥгараан Ҭаниа иҟаиҵаз ацәгьоуразы аилыркаара ҟаиҵеит. Уи иажәақәа рыла, иара ахыбра актәи аихагылаҟны аԥенџьыр аартны ауада дыҩналеит, анаҩс асеиф ацаԥхақәа азыԥшаан иаартны аԥарақәа иманы дыбналеит. Аусурақәа мҩаԥысуеит иӡаз аԥара аҩбатәи ахәҭа ахьыҟоу аилкаареи архынҳәреи рзы. Нарманиеи Ҭаниеи аанкылоуп, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аамҭала ауаҩы иаанкыларҭахь инагоуп, аусеилыргара иацҵоуп. Декабр 26 рзы Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭахь адырра ҟаҵан Лакоба ихьӡ зху амҩаду аҟны адәқьан ишақәлаз азы. Аҭыԥ ахь инеиз оперативтә шьаусҭҵааратә гәыԥ ишьақәнаргылеит 19 сааҭи 10 минуҭки рзеиԥш зхаҭара шьақәыргылам аӡәы асабрада иҿаҵаны, Аҟәа Лакоба ихьӡ зху амҩаду аҟны игылоу ахԥатәи аҩнаҟны иҟоу адәқьан дшақәлаз. Ацәгьоуҩы атапанчала адәқьан аԥшәма ԥҳәыси ахәаахәҭҩы дрықәмақарны, амобилтә телефони акасса аҟынтә аԥареи иманы ихырхарҭа еилкааӡамкәан дыбналеит. Амилициа аусзуҩцәа иаарласны ирыдыркылаз оперативтә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны, ацәгьоура ҟарҵеит ҳәа гәҩарас икны иаанкыланы, аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭахь инаган ҩыџьа атәылауаа. Урҭ Аҟәа инхо 1978 шықәса рзы ииз Ӷәырзолиа Даур Владимир-иԥеи, Очамчыра инхо 1974 шықәса рзы ииз атәылауаҩ Гагәуа Беслан Георги-иԥеи роуп. Анаҩс сентиабр 30 ахьӡ зху амҩаду аҟны иҟоу Ӷәырзолиа иуада аимдараан иԥшаан атапанчеи аԥарақәеи. Иара убри аҭыӡҭыԥ аҟны ауаа ахьнымхо ауада аимдараан, убасгьы иԥшаан ацәгьоура ҟазҵаз, уи аныҟарҵоз иршәыз амаҭәақәа. Гарзолиеи Гагәуеи иҟарҵаз ацәгьоуразы рҿы рықәшаҳаҭхеит. Хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаа ирыдырбалаз амобилтә телефон, аԥарақәа, ацәгьоураан иршәыз амаҭәақәа, насгьы ауада аимдараан иԥшааз атапанчеи аԥарақәеи ылхын. Ари афакт азы аилыргара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусеилыргара аҟәша. Хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаа аара ирыду, изыхәҭоу аӡбарҭақәа шьақәдыргылоит, аусӡбаратә актқәа азакәанԥҵара инақәыршәаны аӡбарҭа асаит аҟны иркьыԥхьуеит. Аҳәынҭқарратә автоинспекциа аусзуҩцәа имҩаԥыргаз апрофилактикатә усура иалҵшәаны, 806 амҩатә ԥҟарақәа реилагара аҭыԥ шрымаз шьақәыргылан. Арыжәтә џьбара ыжәны автотранспорт аныҟәцаразы административтә гәынкылара рызуп 30-ҩык амашьына рныҟәцаҩцәа. Амҩадуқәа рҟны амашьынақәа ныҟәызцо рхыԥхьаӡара анырацәоу аамҭазы, арыжәтә џьбара ыжәны амашьына аԥсҟы зку ҷыдала ашәарҭара аадырԥшуеит. Ижәны амашьына аԥсҟы зку ауаҩы амҩа иану дарбанызаалак иԥсҭазаареи игәабзиареи ашәарҭара иҭаиргылоит. Убас, ижәны аԥсҟы ахьыркыз азы 30-ҩык амашьына рныҟәцара азин зымхыз, ари ианеиҵаха, 30 амҩа-транспорттә амашәырқәа раԥырҟәҟәаара аанагоит. Аԥсны ахи аҵыхәеи рҟынтә арҩышьыга рыдыркылеит ҳәа гәҩарас иҟаҵаны ареспубликатә наркологиатә диспансер ахь инагаз аӡәырҩы атәылауаа аӡбарҭақәа административтә хьырхәрас абаандаҩра рықәырҵеит. Уи азын инарҭбаау аинформациа шәоурц шәылшоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аофициалтә саит аҟны. Абри ала ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп, абзиаразы.